Yo creo que Piazzolla es más que un músico. Fue una figura que marcó a todas las generaciones posteriores de artistas, no solo de músicos, bailarines. No hay quien no se haya sentido inspirado al escuchar uno de esos temas o querido bailar con ellos. A pesar de que seas o no bailarín de tango, de contemporáneo, de clásico, pero sus melodías te llevan a querer bailarlas. Y la danza y la música conviven y son una. No las puedo pensar de forma por separado. Cuando hay música hay que bailar y cuando se baila hay música. Y una música tan potente, tan visceral como la es la de Piazzolla, dan ganas de crear y de sumergirte en esa libertad de la que él nos habla. Y no hay libertad más grande para un artista en poder crear y manifestar nuestros sentimientos y nuestras ideas. Por eso Piazzolla, porque para agradecerle su música y todo lo que dejó.
Mi libertad me ama y todo el ser le entrego. Mi libertad destranca la cárcel de mis huesos. Mi libertad se ofende si soy feliz con miedo. Mi libertad desnuda me hace el amor perfecto. Mi libertad insiste con lo que no me atrevo. Mi libertad me quiere con lo que llevo puesto. Mi libertad me absuelve si algún día, alguna vez la pierdo. Por cosas de la vida que comprender no acierto. Mi libertad no cuenta los años que yo tengo, pastora inclaudicable de mis eternos sueños. Mi libertad me deja y soy un pobre espectro. Mi libertad me llama y en trajes de alas vuelvo. Mi libertad comprende que yo me sienta preso de los errores míos sin arrepentimientos. Mi libertad quisieran el astro sin asueto y el átomo cautivo, ser libre. ¡Qué misterio! Ser libre. Ya en su vientre mi madre me decía, ser libre. No se compra ni es dádiva o favor. Yo vivo del hermoso secreto de esta orgía. Si polvo fui y al polvo iré, soy polvo de alegría y en leche de alma preño mi libertad en flor.